Ukungene vyagenze nuko uwahoze arongoye umugambwe CNL yategekanije ikoraniro kaminuza ry'umugambwe. Mu bisanzwe ubushikirangaji sinabwo bwemerera amakoraniro nk'ayo y'amashirahamwe canke y'imigambwe, ahubwo amashirahamwe canke imigambwe arandikira ubushikiranganji kugira ngo abumenyeshe ko azogira, ko azotunganya ayo makoraniro. Rero uwo mushinga mateka Rwasa gato yarabikoze ivyo, ariko ntiyisunga ivyo ubushikiranganji bwari bwagiye buramubwira yo kwisunga kugira ngo atorere umuti ibibazo vyari mbere mu mugambwe. Rero kubera atari yavyisunze, nico gituma ubushikiranganji butamwemereye ko atunganya iryo koraniro kaminuza. Hanyuma ubushikiranganji bubonye atariko arabikora, mu nyuma havuye haza abandi bo muri uwo mugambwe nyene, inararibonye mu ndongozi z'uwo mugambwe, kandi warabirekuriwe n'amategeko y'uwo mugambwe, nawe arandikira ubushikiranganji bumenyesha ko agomba gukoranya ikoraniro nk'iryo. Ubushikiranganji burabiraba, busanga amategeko y'uwo mugambwe arabirekura mu gihe uwurongoye umunyamabanga mukuru atabikoze, haba hasigaye iyo nararibonye kubikora. Nico gituma rero uwo yaretswe araheza arabikora. Hanyuma amaze kubikora, barafashe ingingo. Izo ngingo rero baragize icegeranyo, harimwo no gutora umurongozi mushasha w'uwo mugambwe witwa Nestor Girukwishaka. Hanyuma bahejeje, barasubiye barandikira ubushikiranganji, baburungikira icegeranyo c'ivyavuyemwo kugira ngo burabe ko vyisunze amategeko maze buvyemeze. Hama ubushikiranganji buraraba, usanga vyarisunze amategeko, buca buravyemeza. Mu ncuro umushingamateka Rwasa gato yanditse asaba yuko butunganya ihuriro ry'umugambwe, mu nyishu zatangwa harimo yuko hari amakenga yuko hobaho no guhungabanya umutekano hagati y'izo mpande zibiri. Ubu mwari mwamaze kubona yuko ico kibazo camaze guterwa umuti? Ikibazo c'uko hari gushobora kuba ihungabana ry'umutekano gikurikiranirwa hafi n'ubushikiranganji, kandi murazi ko bwari bwafashe ingingo yo guhagarika ibikorwa vy'uriya mugambwe. Ubu abarongoye umugambwe bashasha nibaza ko bazoca bihutira kuza kumenyesha ubushikiranganji imigambi yabo n'ivyo bafise n'ingene bagiye kubandanya bakora. Hanyuma ubushikiranganji buheze burabe, busanze ata ngorane z'umutekano bishobora gutera, buheze bubareke bakore mu mwidegemvya ata ngorane. Ico twomenyesha coco nuko ubushikiranganji butazokwemera na rimwe ko hoba umuntu uwo ari we wese atera injyane n'akajagari mu gihugu. Uwo azoheza akurikiranwe, ashikirizwe ubutungane kugira ngo dukinge amaraso yoseseka. Ivyo twaranabivuze ejo bundi igihe twariko turavuga ibijanye n'ibipapuro. Hariho abantu biyitirira uriya yahoze arongoye umugambwe, bagenda bandikisha, bateza ko imikono mu ngo, batanga ubutumwa bw'iterabwoba kuri bwa buhinga za gihuri. Twarabagabishije, n'ubu turasubiye kubagabisha rero, tubamenyesha yuko umuntu wese ariko ararota agomba guhungabanya umutekano muri kino gihugu, ko atantambwe n'imwe azoduterana. Tuzomufata, hama tumushikirize ubutungane, bumubaze ivyo vyaha agomba gukora.